Kita nyo ha, pati yung shower sa taas. Talagang kailangan. Kailan ko ba nilinis yan? Never! Makintab na, oh! Ang kintab na! So happy! Oh, yan. Lahat po, syempre, yan. May mga molds din dyan. Sa shower. At least ngayon, malinis na. Bako mo to. Hi guys! Today, malapit na yung birthday ni Papa ko is malapit sa Chinese New Year po. First, need put your hands to like this, tapos root your hand and clap. Oh! Tapos, ano pa? Hindi louder. Super louder. This is my hero. Subscribe and like my video po. Voice actor pa. Oh. Like my video. Like my video, guys. Ah! Guys, like nila siya. Nasasaktan pa siya. Oh. Ayan yung dragon. Pam-pam. Chinese New Year. At ang galing. Bam. Molds dyan, natanggal. Oh. Yay! Happy mama!